na. Nyob zoo kuv cov me nyuam laib me nyuam lauj pav, nco ntsoov tuaj txhawb nqa kuv hnub 19 20 mus na. Nco ntsoov tiv tam kuv tus TikTok thiab kuv tus Facebook na, tsis txhob muab kuv pov tseg li na. Sib ntsib rau hnub 19 20 mus thiab kuv yuav muab DJ los kuv yuav muab DJ na, ob tug DJ Paj Cas Hab na, yog tus DJ, ob tug DJ no yog ob tug cob qoom hab no. Yog tias nej leej twg yog nkawd cov fan no ces nco ntsoov tuaj mus txhawb nqa peb thiab, leej twg yog kuv cov fan ces tuaj txhawb nqa kuv na. Hmo ntawd kuv yuav nrog nej haus npias tes thij na, thiab kuv yuav nrog nej tsoo khob ib hmos nkaus, qaug los tsis mus tsev os. Es npaj muag nej ib co ntoo yas tuaj txhawb nqa kuv na, nyob rau hmo ntawd na. Vam thiab cia siab tias tej zaum kuv ntsib nej nyob rau hmo ntawd yuav lom zem tshaj plaws li na. Nyob rau hmo ntawd ces kuv yuav muaj tsej na, kuv yuav muaj peb hmo ntawd tsej na, kuv yuav tsej ib lub rooj ib tug na. Kuv tsis tsej npias rau nej os, tiam sis kuv yuav tsej dab tsi rau nej na, ib lub rooj ib tug os. Yog tias nej leej twg nyob hauv zos no no ces tuaj txhawb nqa kuv thiab, nyob rau tom Moos Fwj mus rau qhov txhia qhov chaw li yam tsis tuaj txhawb nqa kuv na. Tuaj rau tim no no ces peb yuav thev khev nej 100 percent li os. Nco ntsoov tuaj txhawb nqa kuv txij hnub 19 mus tso 20 mus rau 22 ces vas xaum vas thiv ces kuv yuav muaj DJ na, ob hmo ntawd na. Tiv tas thiab nco ntsoov pom kuv no ces muab kuv qhov video share mus kom muaj neeg pom coob coob es tuaj txhawb nqa kuv nyob rau hmo ntawd thiab kuv cov me niam tsev na. Nco ntsoov coj koj tus txiv tsev tuaj koom peb nyob rau hmo no, es ntev ntev lawm ces haus ib hmo npias na. Nej nco ntsoov tias ib vas thiv no ces vas xaum vas thiv nej tsum tuaj ntsib kuv, tuaj nrog kuv haus npias. Ok, sib ntsib rau hmo ntawd.